Ezekiyeli 3:18 haravuga ngo ninabwira umunyakibi ntuzobura gupfa nawe ugaheza ntumuburire canke ngo ugire ico uvuga cyo kumuburira umunyakibi ngo ave mu nzira yiwe mbi ngukize ubugingo bwiwe. Uwo munyakibi azopfira mu bigabitanyo vyiwe, ariko amaraso yiwe nzoyaguharurako. Ariko niwaburira umunyakibi ntahindukira akavyanka ngo areke ibibi vyiwe canke ngo ave mu nzira yiwe mbi, azopfira mu bigabitanyo vyiwe, ariko weho uzoburokoye ubugingo bwawe. Wiyumvire yuko wowe umaze kuvuga bakanka. Nimba waravuze bakanka nibikubazwa nibiguharugwako, ariko nimba utaravuga ni wewe 20. Ikindi, umugororotsi niyahindukira akareka ubugororotsi bwiwe agakora ivyo kugabitanya, nanje ngashira ibitsitaza imbere yiwe, azopfa kuko utamuburiye. Aha dutumwe kuri babandi basubiye inyuma. Uwuzi mwene data yahoze hano wibuka ari hafi yawe ari muri quartier, uzomubazwa utamuburiye kuko utamuburiye azopfira mu cyaha ciwe. Kandi ibikorwa vyiwe yakoze bigororotse, nimba umuzi imbere yari umuririmbyi wa hatari, nimba umuzi imbere yari umuvuga butumwa akomeye, nimba umuzi imbere aja kuraba abagwaye, bya bikorwa yakora imbere ni zero. Nta kimwe azoharugwako, nta kimwe azokwandikirwa, kubera iherezo rizoba ryabaye ribi. Haleluya! Burya tuniganira iherezo ryiza gusumba uko twatanguye. None banaratanguye mu muriro ntabibandanije bizoba ubusa. Nawe uzoba warazuye wapfuye hanyuma ugasubira inyuma ugakora ibibi, bizoba zero. Ariko rero nimba umuzi, ni devoir yawe ni devoir yanje yo kugenda kumuburira kugira agaruke kuwuhoraho. Haleluya, haleluya. Aha rero numva nobwira abantu bamwe barongoye ibisata, abantu murongoye ibisata, murongoye imigwi itandukanye yaba mito, nimba hari umuntu wo mu mugwi wawe wibuka utakibona, ni devoir yo gusubira inyuma uje kumuraba, kuko yavuze ngo azopfira mu cyaha ciwe, kandi ibikorwa vyiwe bigororotse yakoze ntazobiharugwako, ariko amaraso yiwe nzoyakuronderako wewe canke jewe. Abo twibuka basubiye inyuma, devoir ni yacu yo kugenda kubaburira nibanka nta kundi. Ariko jewe nzoba ncunguye ubugingo bwanje, nawe uzoba ucunguye ubugingo bwawe. Haleluya. 21. Yamara niwaburira umugororotsi, uwo mugororotsi ngo yoye gukora icyaha, nawe ntagikore nyene, ntazobura kubaho kuko yemeye kuburirwa, kandi nawe uzoburokoye ubugingo bwawe. Amen.